Ku thee juɔc kɛ raar mëëdan. Kɛ ɣöö cikɛ ben kɛɛl kɛ Turki ni wal. Kuoth ɛn juɔc kɛ raar kä lɛn. Ɛ bi lɛndan ɛ bɛ te baaŋ ɛ walɛ ɛ cäŋ ka̱n ɛ la̱t ti kɔn rɛydɛ, rɛy kui̱ni, rɛy thɔɔli, rɛy ca̱ŋ. Kä gaŋ ɛ kɔn ɛ jɛn ɛ banɛ thiec. Kɛ ɣöö Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ yiëë. Kɔn ci nɛy ti cɔal i̱ Nuäär cikɛ kɔn nyuɔ̱th ciaŋ pal kɛ cieŋ nhial. Mi ci wä gua̱a̱r dɔ̱diɛn ba i̱ lak mi bi cieŋ ba wi̱cdu wuɔ̱c pi̱w ba ciöku lak. Ɛ jɛn pal ëë ca ben nyuɔ̱th na ɛ kɛn ji̱ Ithɛrɛl. Kɛ jɛn pal ëë tëë kɔn i̱ wal. A pal ëë ni bi kɔn i̱ kulɛ cɔl wut dɔ̱diɛn ɔ mi ca dap rɛy Nuääri. Mi ɛ Kuoth Nhial, ɛ jɛn Kuoth Nhial ɛ ŋäc kɔn ɛ mɛ jäl kɔn kɛ yiëëdɛ. Ɛ jɛn Kuoth ɛ naan lɛp cäŋdɛ dhɔran. Ɛ jɛn Kuoth ëëdan ëë ca lat kɔn i̱ gua̱rɛ. Kä latdɛ ŋɔak kä lo̱k gua̱n dɔɔni kɔn ɛ. Ɛ Kuoth ɛ diɛn bi kɔn ɛ wä go̱r gua̱dɔ̱ŋ. Kuoth cä kä mandan ɛ cak nhial kɛnɛ piny. Ɛn kualɛ cɔl i̱ Dɛŋ Tɛth kä wä kɛnɛ cɔl i̱ Jawuɔp ɛ kui̱diɛn. Banɛ jɛ cɔl ɛ walɛ. Kuoth ɛn cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth rɛy wec kä Junubä Thudan. Kɛ ɣöö gök kɛ ci ŋun riet gök ɛ tëë ci ŋun ci wä ji̱th käda. Kä go̱o̱r nɛy lua̱ŋ ëëdan ëë ci ka̱mɛ ɛn ɣöö bɛ succeed ɛ walɛ. Kä kɔn nɛy dee ciɛ bɛ liŋ. Kɛnɛ jur tëë kɛn dɔ̱ŋ ci li̱w. Go̱r kɔn pal ɛmɛ guänh kɔn diaal ti kɔn diaal thi̱n. Mi ciɛ kaŋ. Kä ca rep kɛ kac. Lat ti ni puɔ̱ny ri kä mɛn ci jek. Pal ɣöö wä kɔn ro̱o̱dan kɔak. Kɛ ruac ni kɔn kɛ jɛ ɛn Kuoth Nhial ëëdan ëë jak messenger. Mi cual i̱ riɛt kɛ kui̱ go̱kä. Kɛ ɣöö gökdan cɛ lat ni kɛ thilɛ mi ci kɔn ɛ la̱t rɛydiɛn. Thilɛ mi ci kɔn ɛ nhɔk mi ci succeed. Thilɛ jɛ. Cɛ kɔn ba̱ny biɛ. Kɛ ɣöö bɛ luaak guk kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ci kɔn ɛ bi nhɔk. Ca biɛ ca mɛr. A wa bɛ riaw, bɛ riaw cɛ ŋot kɛ mi. Cɛ bath. Kä lat jɛ kɛ mun. Lat jɛ kɛ mun. Cuɛ pakä ka̱n a riaw kɛɛliw. Ŋot kɛ mi jɔɔc ɛmɛn tɛm. Kä thilɛ pɛm mi ca lätdɛ. A luaŋ mi tini dee wä go̱o̱r dhɔr dɔŋ. A luaŋ mi tini mi dee bath ka luaŋdɛ. Rɛy muɔ̱ɔ̱n indan. Ɛ bi kɔn wä lim ni dhɔr dɔ̱diɛn. Banɛ dhil pal kɛ Kuoth muɔ̱ɔ̱n Junubä Thudan, Kuoth mi la Kuoth gɛɛkä. Ëë ci gökdɛ nööŋ ɛ jɛ la palan. Kɔn nɛy diaal ɛn kɔn ɛ ŋa̱th kɛ jɛ ŋö gök kɛ ca ŋun. I̱ ja̱ lät ɛmɛni ɛn walɛ. Ɛ jɛn ɛ banɛ luɔc duer ɛn ɣöö lɔcdu kɔc kä nɛy. Kä puɔ̱nydu ji̱n Dɛŋ Tɛth ëë ci gökdɛ ŋun ɛ lɔcdu kɔc kä nɛy. A ben ni ji̱ rɛy dhuaara, a lɛ ni ji̱ rɛy dhuaara. Käm ni nɛy luaŋdu ɛ ji̱n kɛ tin diaal ɛn kɔn ɛ ba la̱t. Ɛn ni cia nɛn ji̱ Ithɛrɛl cikɛ yio̱w ɛ nööŋ. Mi ti kɛn kɛ Kuoth puɔ̱ɔ̱r kä ŋun nööŋ kɛn yio̱w ɛ mat kɛ rɔ kɛ gua̱n tɛɛr. Wiaa kä Kuoth Junubä Thudan. Wiaa kä Kuoth Nuääri. Wiaa kä Kuoth gɛɛkä. Ti kɔn kɛ run ti kuɔrɛ te wi̱c kɛ Christianity. Ti kɔn kɛ kɛ rɛy wecdan. Ɛn Christian cɛ na lat ɛ jɔr. Kɛ cɛ lar ŋɛ̈thɛ ni Kuoth Nhial. Cɛ na lat jɔr kɛ ŋa̱th cɛ lar ɣöö ɣöö ŋääthɛ ni Kuoth Nhial. Mɛn la dɛɛk bɛ kɛ jɛ jɛnɛ. Thilɛ ram mi ŋääth ni Kuoth Nhial mɛ dee rat dɔ̱diɛn moc kɛ riɛk. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛ kɛl. Kä Yiëë ɛ kɛl. Yiëë thilɛ ram mi ca̱r. Yiëë thilɛ ram mi bo̱r. Yiëë thilɛ waŋ mi dɔ̱ŋ. Yiëë thilɛ puɔ̱ny mi dɔ̱ŋ. Yiëë ɛ kɛl. Ɛn Yiëë mɛ jɔɔc ɛ ba yi jiök i̱ woc rɔ dhɔru ci Yiëë. Ɛn cä kuën kɛ Baibol i̱ tëë Baibol mi ciɛ lar Baibol ɛ kɔn ka guic kɛ guäthkiɛn. I̱ wa mëë ca woc ni kumɛ Ethiopia i̱ ɣöö ti kɛn kɛ Baibol mi ka̱n kɔn nyuak a ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n a mac kɛ na. Ka̱n nɛ Baibol lan kɔn Junubin. Pal nɛ Kuothdan i̱ ca moc. Ëë tekɛ gök ɛn jɔɔc ɛ ruac ni thoodɛ, ruac jɛ kɛ thoodɛ la jɛn.